Benvenuti in questo nuovo video Madonna sono carichissimo ragazzi Scusate per l'inattività del canale Ma non sto a Napoli Nella mia città Perché sono in vacanza Sto in Calabria Vabbè tutte le cose Mi ho fatto uscire questo video Solo perché sto in strand Vi voglio far vedere queste cose Questo cazzo di attacco Devo attaccare l'uno perché sono l'uno Madonna mia ragazzi Studiamocelo un poco questo villaggio Allora vediamo Ha una difesa aeree qua C'è un bel Che cazzo scrivono qua No raga Non ce la faccio Vabbè attacco ragazzi Non me ne fotte un cazzo Ho attaccato Ho attaccato raga Ho attaccato Madonna faccio il fail Non posso failare Madonna Sto concentratissimo Mettiamo il drago del castello del clan Livello 2 che schifo Mettiamo questo per non far fare il giro A quei puttanoni dei draghi Vai puntate una Io punto una stella Perché ragazzi Cioè tre stelle Scordiamoci ragazzi Truppe del clan Troppe del clan Vai vai Sono maghi È facile È facile Vai Un'altra furia bella Qua vai vai Madonna ragazzi Madonna Questo video ve la Madonna vai Municipio Madonna mia Madonna mia Madonna mia Vai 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 No ho sprecato una furia Ho sprecato una furia Madonna mia Vai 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 No 40% Forse prendiamo il municipio Forse prendiamo il municipio Madonna Qua se ne cade la finestra Madonna mia Madonna mia Madonna mia 45% Madonna mia Santo Cristo Dio Una stella Madonna mia Era in stransia Ce l'abbiamo fatta Vai sul municipio Qua ci voleva la furia Vai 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 Sì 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 Madonna mia Madonna mia Due stelle Sono un pro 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 Vediamo se sta registrando Sì Meno male Perfetto Madonna mia Ragazzi Che pro Che sono Che pro Che sono E vaffanculo Villaggio di merda Due stelle per noi Mamma mia Mamma mia World difficilissima Ma due stelle Due stelle Cazzo Qua mi dicono tutte grandi Grazie Ragazzi Noi Mamma mia Ragazzi abbiamo attaccato Uno Madonna Sto scherano Sto scherano Tutti che me l'hanno seguita Mamma mia Commentavano in live Grandissimo ragazzi Allora Spero che questo video Vi sia piaciuto Un video senza tagli Senza musica Video di merda Video di merda Vabbè ragazzi Spero che questo video Vi sia piaciuto Non so se Vi carico anche Il secondo attacco Anzi Ve lo carico Però Lo faccio a 5 minuti Dalla fine Così Vi faccio vedere Anche l'esito Della guerra Che perderemo sicuro Però ragazzi Qua mi cade anche La connessione Noi ci vediamo Forse Fra 30 anni Con un nuovo video Mi raccomando 5 mi piace Ragazzi Trovo Una bozza Bella